kabataan sa mas maraming pagiging kolor pinaagi sa pag-ubra sa mga video, of course, with the help of Mr. Ronaldo Gatchao? Um, Actually, I was very grateful na nakilala ko sila, lalo na kay Sir Bebot, which is nga daw hindi na kami gawa kitay, pero grateful and thankfully ako kay God na I've met some people, and they're not only normal people, but they're the greatest people that I've ever met in life. So, in singing, no, may aradad sa mga artists, yung may pagpati, sila kaugalingon, na dapat ang style ko, ang mubig niya. Ikaw naman, Iya, ano bala, once we heard that song, paano bala namon mahambal na, si Daniel na ang nagkakanta? I don't know lang pero do may ano ko signature voice, I think, though hindi man sa hindi man nabigid tingog ko, pero in the way na lang mambal mo nga si Daniel na like magambaka husky Okay. So, Daniel, aside from this, no, nga mahambal natin, nga nagkakanta kahit man sa mga banda, tapos sa batiang ka nag-gig, bisan diin lang. So, how does it feel naman, Iya? Ano naman, Iya, ang naangkon mo nga kanipay sa imo kaugalingon when you've heard your song played on a radio? Actually, first time ko nabatian ng kanta ko sa isa ka radio station, na-shock ako. Bako? Ang hiligan niya? Oo, sa year, ina? 2013. Oo, 2013. Ang ano nga kanta? Ang seryoso. Oo. So, how does it feel? Hindi ko ma-explain, pero doon ka halo-halo lang nalipay ko, nga naghibi ako, nga daw matsyag ko daw ano man, I think, pero nagpaminsargit ko nga thankful ako kay God nga amo na ang nagabot, tapos grabe gid nga daw mabawon na nga di ko gani ka di ko na madumdum ako nunugin pangambal ko, basta gin pagbati ko lula ra nang kanta ko sa radyo mo na, tapos gin ko po lula kipot ko nga gini ginhakwat ko pa sa So ano naman iya ang nahambal sa imo nga mga friends, and of course sa paano ka naka-gain sa followers ha, because sa imo nga ambahanon nga nabatian na gid sa radyo, ano ginambal sa imo mga abyan? Actually, hambal man lang nila sa akon, do Mayo. Do kalabanan na astig mo. Syempre, nice day, mga muna. Tapos nag-thankful man ko kay, although syempre hindi mo na malikawan ang enemies in life, di ba? Thankful man ko nga, biskan although we're enemies, pero naman sila nga, ayos improve na tukibot ka lang mga gahisa sa imo, dayaw na sa imo kay tungod amo na lang na-reach mo, pero I always keep my feet on the ground. Okay. So how about naman niya when it comes to your family? Kay syempre family focus nila sa ilang mga kabataan is studies. So how about you? Sa imo naman iya nga sitwasyon, paano ka ba lagi na-inspire sa imo mga ginikanan to go on with music? Are they supportive sa sina nimo manihod? Hindi man sa ginano kong family ko, but I also admit to myself I was a black sheep from the family. That time before, way back in high school, namba ko nga I was a stubborn and stupid child. Nga nagdinungol ang siya. So, subong nga daw naka-focus ka sa music career mo. So, what did they say? Medyo nakita ko nga na-prove ko man sila nga, although nga hindi gid ko siling but-but nga bata, pero napakita ko man nga may pulos man ko. Then nakibot lang ko sa mga expressions nila, like my mother nga do kalain na balasang the way sila bla magtrato sa akon nga do mambalog lang nga do ginhatagan ka naman importansya pala for So, in the first place, hindi sila supportive sa imong music career kasi wala siya. Supportive man sila, Okay. pero sang galing kay dogin haluan ko sang tinunto do nadula bala ang saling nila sa akon ga. Kay that time haba ko ma-music ko, then I'll sabayon ko sila sang studies ko, pero napabayaan ko na lang studies ko bala, tapos doon mo na nagsugod na sila sa
Hindi naman na malikawan, syempre, ano man mo. doon Pero, na talaga. pero sa inyo nga family, who inspires you, Vijaya, to go on with your music career? Si Lola. Why Lola? Kay duha man lang kami sa balay mo. Tapos daw nakita ko lang nga although nga amo na I don't excel in my studies but mama ko I'm going to excel in my talents ko gid. So ako first priority ko last time is my career eh. Pero siling ko daw gamat-amat na tigulang si Lola ko daw siling ko tayo nga ay hindi ko paktan lakad lang. Yeah, ito maybe ko. Yeah. Pero amo na no, but at least you have come to that point nga ma-realize mo what is very important. Aside from having this talent, aside sa pag-focus ng imong music career, it's really indeed important man to give time and of course sa pakun man ang iban paligi importante, di ba? So Daniel, aside from this local nimo nga pag-amba sa iban sa nagkalain man mga lugar, ano ba nagali ang imo nga concert or mini concert man o kung concert ni imo kinatinan hindi mo yung malimtan hindi mo matyaga mo bala feel mo star ka na gid because dira Every Dinagyang. Last year I performed sa Dinagyang sa my phone, my party okay sa Plazolita Guy. Dito ko na feel nga bako I can stand alone. I can put up a show na pwede ko makapanghako tao dan tapos na-shock ako nga ay sila nagagaling tapos muna tapos kanto ka sa backstage na makita mo nga na-appreciate kanila kay syempre hindi pa na sila magkanto sa backstage mapapicture wow ha so anong mga bahano naging kanta mo dito nalipatan ako ang ginapakanta ko pero ang hindi ko lang malipatan is yung kanta kong seryoso, Prinsesa by version ni Daniel Padilla, tapos Ako'y Sa'yo, mga mga pop like so so mo ni mahaba mo it's a big break gid sa imong music career ang to nga event that was the starting point of my stepping stone. So aside from that no ano pa gid ang imo gusto nga malabot bilang isa ka music artist? Ang way ko man sila nga ginapilit ko gid nga mag-international or national. So siling ko kung ano lang ang will ni God nga muna kung ano lang ang malabot ko batunon ko. As long hindi lang madula sa akon ang music passion in music ko. I see. So Sir Ronelo Ginadamgo. So is this your first Ilonggo song na inyong compose? Oo. So, before natin ibaluon ang istorya sa Ginadamgo, mga kasama pamatian natin, anay, ini ang Ginadamgo ni Sir Daniel, si mga kasama. Sa mga, when you say palang do showing, advice ko is, hindi nyo pag dayawon, kaugalingon yung kamo mismo gadayaw. Kaya syempre dumabag sa tikalong nun. So, always, let your feet on the ground, practice hasta nga maging successful ang ginapraktisan nyo. Diba nila, practice makes perfect, diba? Pero may saying man nga, nobody's perfect. Pero, practice makes perfect. Then, hindi ka ganda magdayos kung galingon mo. Let others nga ikaw ang dayawon. Then, kung dayawon ka, thank you. And always say thank you kay gindayaw ka. Pero, always put on your mind na dapat hindi magtakong ulo. Okay. Ang bal nila, kung amo ka grabe magsikat, kadasin mo sikat, dasig ka man manaon. Sa bagay no. So Daniel no, may ara ka sa mga upcoming na mga gigs and diin ka bala bantayan sa atong mga tagpalamati. Kay nag-text na sila ako kas may nigan ako no si Daniel o Manila. So ang love life, ang status? Status ko is ano? I keep it secret. Ala, seryo. Ala, sikreto lang minisa, wala ka na sang sinabali ako.
nami siya magkanta idol dito. Siguro nakalantaw na siya sa imo nga pag-perform dito sa Manila sa Tagay. So secret lang ang iya mga kasama nga ano ha. So Daniel, sa ato mga tagpalamati nga luyag mamati sa imo mga ambahanon, diin kanila mabantayan, diin kanila makitaan. I think I have an upcoming gig at Elios yun. Sa Molo. Elios beside Acelo de Molo. Sa Tabok. Tabok na. Tabok. Yeah. Oh, basta Abansenia Street. sa Acelo de Molo is Molo, di ba? Oo. Abansenia Street. Abansenia Street. Yes. I have upcoming gig Sa 14. sa 14. 14. February 14 there. Gabi. Siguro I think 6 to 9. I will be there performing live. Siguro acoustic night. Acoustic night. So this is a restaurant kung sa diin pwede nga mag-gig ka sa Elios, Elios. sir? Elios. Elios, dira sa may kilid or sa tabok sa Asilo de Molo, Ah. February 14. So that would be a Valentine's date with Yeah. Daniel Zidane. So tara, di mga single, no? Kag sa luyag man, natanan man yung mga couple nga mangita sa lugar na gusto ninyo nga mag-date, no? Mati sa malamig ang musika, mainap ka mo sa may Elios sa February 14, 6 p.m. to 9. So how about ang mga Facebook page and Search nyo lang. Search na lang ako sa, I think, Facebook, Daniel Zidane. Daniel Zidane. Then, YouTube, pwede man Daniel Zidane. Pero, search na lang ko sa Google para daw dasig pag ito. Kaya syempre, pop out naman ako dahil eh. Yes. So mga kasama, if gusto niyo mabatian ang dugang pagiging mga musika and may balantayan may sama music kung pwede ko ni mahambal sa Ronello. Ang My Only Girl mga kasama, this is the English song naman iya nga iga kanta ni Daniel Zidane, balantayan man ina kaya coming ina ko no. So matapos na mag-ubras sang Tagalog, Ilonggo, subong English naman mga kasama. So tanan nga naga Facebook subong, pwede yung din nga ma-search sa Daniel Zidane, that's DANIELZEDANE kag i-like gid lamang ang iyang page mga kasama, may ara na da siya gina-upload din na da ang mga videos siya kung sa diin siya nagkakanta. So Daniel and Sir Ronaldo, thank you so much ang tiyempo nga ginhatag niyo sa amon subong nga. Thank you so much. Yes.